Ауз биллахи минэ шайтани раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алыхьыр зыгъэзакъуэу, бегъымбар зыгъэлъапӏэу, быслъымэн лъапӏэхэ, жылэгъухэ, цӏыху дахэу, цӏыху щабэу мы дунейм тет псоми захузогъазэ. Мы нобэ мы Аллахьу лъагэу лъапӏэ мы дунеишхуэм, мы уз цӏапӏэу коронавирускӏэ зэджэу къежьауэ, нобэ цӏыхухэр къезыхуэкӏымкӏэ шынагъуэшхуэу нобэ къытщхьэщыхьауэ допсэури, Алыхьу лъагэу лъапӏэм тщхьэщихыну, тыншыгъуэ Аллахьу къыдитыжыну, ди унагъуэм рэхьэтыныгъэр ярылъу, гумэщӏыгъуэ димыӏэу, лъакъуэ захуэкӏэ лъэдахэу ди сабийхэм дакъыхэувэжыну Алыхьым насып дахэ дэкӏым къыдит. Нобэ мы коронавирусым теухуауэ ди районкӏэ, ди Адыгеймкӏэ тӏэкӏу шынагъуэу къэхъуа ди районымкӏэ нэбгырэ 790-м нэса уже ахуэдиз къыхагъэщауэ ахуэдэ статистикэр къокӏуэ, аращи шынагъуэшхуэ къыпхуокӏуэ, аращи зыкъыфхузогъазэ, маржэ хъужын дызыхуэвгъэсакъыж. Нобэ цӏыхур нэхъ щызэхыхьэр, нэхъ дыщызэӏущӏэр нэщхъеягъуэхэра. Аращи нэщхъеягъуэр Алыхь Тэхьэлэ лъагэу лъапӏэм Алыхьым пэжыжьэ ищӏ, ауэ гукъауэ нэхъ хэмылъми щыӏакӏи щыӏэкӏи щыӏэнэ. Аращи Алыхь Тэхьэлэм ар къыщыднигъэсым де мы ӏуэхум дыхуэсакъын хуей, нэщхъеягъуэм укӏуэныр фарз, конечно, цӏыхум уахуэтхьэусыхэн хуей, удыхьэн хуей, ауэ фыщыдыхьэм де, нэщхъеягъуэм дыщыдыхьэм де мы ӏэпэубыдыныр мы ӏуэхум хэгъэкӏын хуейуэ ахуэдэ унафэр пылъ. Мы коронавирусым нэхъ зэрызэпыпхыныр, ӏэпэубыдыныр, ӏэплӏэшэкӏыныр, узэпсэлъэныр, ахэращи зэрэ, ахэм тӏэкӏу защытхъумэн хуей. Мы маскэми укӏытагъэ хэлъкъым, маскэри тӏулъын хуей, ӏэлъэри тӏэрылъын хуей. Аращи маржэ хъужын абыхэмкӏэ фымыукӏытэкӏи фымышынэ зыгуэрым жиӏауэ, дахэ цӏыкӏуу нобэ нэщхъеягъуэ фыдыхьэнэмэ, фи кӏэкӏи пилъу фыкъэкӏуамэ, фыдыхьэмэ, фыӏуфлъхьи дахэ цӏыкӏуу дыуэ пщӏэ, фатхьэусыхамэ, зэпрывгъази фыдэкӏыж. Аращи, Алыхьу лъагэу лъапӏэм долъэӏу мыхуэдэхэмкӏэ ди лъэӏухэр Алыхь Тэхьэлэм къытхуищӏыну, гущӏэгъу къытхуищӏыну, я Алыхь. Мы нобэ мис район тхьэмадэм и кабинетым ди муфтийу Адыгеймкӏи краймкӏи диӏэри, ари къеблагъэри, зэхэсыгъуэ ефэндыу районым ис псоми диӏахэ, унафэ зэдэтщӏахэ мы ӏуэхум теухуауэ. Аращи кӏуэ нэщхъеягъуэм ара нэхъ цӏыхур нэхъ абы зэрыгъуейри, абы унафэу зэдэтщӏар зэхуэдэ, мис нетӏэ къыжысӏам теухуауэ мы ӏэпэубыдыныр, мы ӏэплӏэешэкӏыныр, особенно бзылъхугъэхэр маржэ хъужын, ӏэплӏэ вошэкӏ фызопсалъэ, ар шынагъуэ. Фыщӏыхьа, фахуэтхьэусыха, фыкъыщӏэкӏыжи, фыкӏуэж. Емыкӏуи губгъэни къыхэкӏын хуейкъым. Кӏуэ зыхуэгъэза дыдэу, къызытехуэ дыдэхэр ахэр кӏуэжынкъым, ауэ къыптемыхуэ дыдэмэ уи ӏуэху щӏэлъкъым. Хулъхугъэми апхуэдэ къабзэ. Фыдыхьэ, дыуэ пщӏэ, щхьэщэ яхуэпщӏа, дахэ цӏыкӏуу ягурывгъэӏуа фызыхуэкӏуари, фи ӏуэху дэмылъмэ, фыфэмей дыдэмэ, зэпрывгъази фыдэкӏыж. Нэщхъеягъуэ зиӏэхэми мис сэ си щхьэкӏэ а ӏуэхумкӏэ сопсалъэ, ягурызогъаӏуэ. Аращи, къызжаӏэ, Амырбий жиӏэ губгъэн парми хуэтщӏкъым, ситуацэр къыдгуроӏуэ, дэри дахуэдэ къабзэ. Аращи, къакӏуэри тхьэегъэпсэу, къэмыкӏуари тхьэегъэпсэу, апхуэдэ аращи, абы губгъэн хэкӏын хуейкъыми, фахуэтхьэусыхамэ, зэпрывгъази фыдэкӏыжхэ. Нэчыхьытххэми апхуэдэ къабзэ, мис нысашэхэра, мы нысашэхэми апхуэдэ къабзэу нэчыхь тхынэмэ, нэбгыритӏ-щы, сеуэ нэхъыбэ и щыщӏагъэкъым, нэбгыритӏ-щыкӏэ уӏысыну нэчыхьыр птхынэщи, дахэ цӏыкӏуу зэдырепсэухэ. Нысашэри мы хьэлбэлыкъыу кӏуэ мы уз цӏапӏэу къежьауэ нобэ мы къезыхуэкӏыр тӏэкӏу щхьэщыкӏмэ, е бжьыхьэм дей, е щӏымахуэм дей нысашэ пщӏыну фыхуеймэ, абдей теубыдауэ джауэдэу тевубыдэмэ, нэхъ тэрэзу дыхуоплъэ. Аращи, кӏуэ мы ӏуэхумкӏэ кӏуэ икӏи совет тхьэмадэри къыхэлэжьэну унафэ ящӏа общественнэ кӏуэ организацэми я совет старейшинэхэри ахэри къыхэлэжьэну лъэӏукӏэ мысым хагъэхьащи, ахэри кӏуэ зэгъусэу кӏуэ нэщхъеягъуэ хъуми, зыгуэр хъуми, лъэӏуакӏуэ къакӏуэхэмэ джа унафэхэр вгъэзэщӏэну, къывэущиину, апхуэдэрэ щӏащи, цӏыхухэр апхуэдэу къыщыкӏуэхэм дей дявгъэдэӏу. Девгъэдэӏу, маржэ хъужын зыкъэдэвгъэхъумэж, мы уз цӏапӏэм дытевгъакӏуэ, мыр къыднэс хъунэкъым. Фӏеигъэу, бзаджагъэу къыпыкӏыр мес нэрылъагъу. Иджы нэбгырэ зырызкъым, зэрыунагъуэу же, зэрыунагъуэу дашру ягъэгъуэлъу апхуэдэу хъуахэ. Аращи, Алыхьу лъагэу лъапӏэм зыщыдэвгъэхъумэ мы уз цӏапӏэм долъэӏу дыкъихъумэну дэри, Алыхь гущӏэгъу тхуищӏыну, Алыхь гущӏэгъу тхуэщӏ, Алыхьышхуэ. Мы ди сабийхэри, ди нэжь-ӏужьхэри Алыхь къытхуэхъумэ, дэри дыкъэхъумэ, гущӏэгъуншэу дыкъомыгъанэ. Алыхьу лъагэу лъапӏэм я Алыхь псынщӏэ тхуищӏ. Тхьэ фигъэпсэу, Алыхьыр арэзы къыфхухъу.